Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokeryo y'abaibuli. Uyakegima umwanchi umurigereria wigetaseni kya Ndizi TV no basemere kwa na kwabere ko gutwara oburigereria borobya nabayigo kwegokeria emirobelio ime Ndizi TV nebiro binde nandengo kwarigania ase omorobelio bwense iyo boncheria elinde tabeto kwemanya na yagenda tagoncheria ase sekte yo mwanchi umurigereria keralire tukole jumanto metenga litukeliga abanchereria bangi nigo bagwikira nase chireria nyakoi gonye kwaba kugwikira ne mamberia sensemeria nyakoi pininge location yabo tomanyenga ebinta magoli nga kibira ase chichiro chiria kero manchi muri na betengo tarase chiro na betengo nekinga amagoli na rora beri kagoncheria na sensemeria ebiasi ligori abere ligotira na ena boko manyanga kero kwanda gwachikugora ebintu bunebe nimetenga bono igomete buna chiskuru chibungire chindagira nchiroro kira kikoba chigotumikwa ase kerengo keigoro unabona abantu abange goika bachikogora mochere chinkende ebiasi chikabeji ebine bibintu bikoliegwa eruse yiga ekyagerangani abana balesiko ase nginchi yo mutimo komokeigo mwanchi muri nya kwatara ase chiro bono mambia osonye kwa biriko gotare chire wiki yengima tomanye ngonga amagoli yebintu ase chichiro na ki agendete kwa niki wiletere na Frida Kirubongo kwa ligani bene elinde tobeto gusanga asobwamu nyora sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakanda gutobwatia gwetera Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na batanya gwetera www.ndizitv.net wego sanga na into kerengere kiago gwetera asi namba yesime ya 0792192834 tomanyenga yoko bwati umorobel koru na boigo obeko gotebya babere batatu basoye ase omorobelio wense iyo bonchelia abono mambia kolende mwanchi muri elia nimbwate omugeni ase studio antagete mwarigani bene atomanyenga obokoreri bwabo asensemeli yo bonchelia ngakibwa bere bogo enekigwa nimero belikeri babere bakobeka asa kotinya obokoreri asensemeli yo bonchira kolende tigatomanyingo nakyakorwa na ndenga yakorukuru gasorgo ngorwa gusi karibu sana omwancho mote murigereria asamaria tane igankuro kweneri maikara maikara aro mwana o Samuel Maobe korwa senka ya Bonyando indo mo nchorelia aso mochito suneka aso yuba bere bagonchora asipindi bitatu koba kolera senseme ya mayoborai asenseme ito ya suneka bego ase committee ya ito ya bagonchorelia ya suneka nande kisouth ekora unseyo yo minto mogire mas na nche ndekuruga muna oyubako bwatera na koregasi muna disciplinary chairman igoro yemerobeli yetawni yeto chitawni cheto ngakikoba chikobwenera sesema yobolendi na sesemo yoko banga bakolibete biashara so koregasi senjirire yo mochoko Okay, karibu sana Henry Maikaraga igasi studio elindo beko tenga committee ye ino ngakeko kora emerobeli yabo anena sensemeli igasuni kansuni ko kamukorigerelia gosene chichiro chinde akwendo manchumuri yabno igwetenga ni gotara no mugeni ase studio yora bakagotumanya sensemeli yo boncherelia ekengo kunyirenga umurobeli igabwensi yo bonchereli ni gotogwesemya ngakitobwenete gokinya obonchere korase kerengeke mugocha sekende twemanya na kyo bonchire bogende takorekana ase chinsemo akolende Henry nabokora tatebya asenseme yiga yoborai egikakingana na kikwabere gokobororo mwancho murigereria na nyade koba nyasa ko ngira senseme yokora aba koli biashara baito na bete kera na chagete mochakano na chagita se town ito ya suneka muno morai yobo orenge muno mo vice chair pe better time so rende ngabango korobora yobu mpaka muna yabere gwikirona iga nekirege pindi ekende kya gatatu ase myaka kyanda
ya etire igo nanda sikipindi gikende kya gatatu nitigati myaka 2 micro office kereka myaka iri kamo gukora mu manyakoro office igiyo tugese tokora ase myaka 3 nenusu. Okay. Yes. Aha, kereka ndegero montako sobora yoboiga nabo kora tumanya sinini nga ningikiri montako ganirwa gutwara chi campaign mogo kora buna akora kindi cyonsi mwaka aba onchule baguri bagali gochora barayi bari batagete osina abantu bagocha batebenga banontoro cyo yigana isaine tiato mobora yoboiga. Chinchira cyo konyore kirogegega. Nambe yemo ikoba mukori biashara. Aha. Onya turi mukori biashara to kunyara okoba omurai babakori biashara yakora tubati biashara. So nande ngo banta bankori gali bale montoki ogochikoba ka ochoru gochikobara. Bono bono kero gochikumukare kire gabu abarai barorire bantu babana inchi bali babakori biashara barorire nga noisaine kubara. Na mugote tenenali ya torigereri twake kuratomanye oli wanchire egera tokorero borai kulingana no bwegeni buli bwate gochasare. Aha. Tenga baonchire yanko gobaro bosibole bwabo bwogochora na ni metenge campaign mugo chimwaka rakari terikoba macheso. Ekera kurigereria e committee yegaya ino ekagara gwata tebinga sense mail ni gotenene ta sense moya disciplinary committee. Akerkende inki e committee ye ekiringa kya yekenene nkiriki kiningi kiriya gokora. Asa committee ya disciplinary egasi ya benene no kwakisha bakori biashara banyoro burendi borobuya. Number 1 ya sensema ya security. Number 2 kwikaturigereria asaba bakori biashara twababikira amabatali yo kwetwetana goteyo gekogera asaba ntabange bale ngochere anyarekana nga amachikali abakori biashara abonekira senjere ya mayesegi andake kwanyoro ndoni ribuya oyo taraoni kwanyoro igure bobe kwanyoro na ese committee yekerero ororo na ndi bametenga buruga bu discipline kere kocha nkonyorere yego suspend umuntu so bonekere yekire gabu mukori biashara ga kurenda koba ngakia gochwa kore biashara biyaye akora kirike mbonete tase echiro ta gocha gukora kirike mbonete tase echiro ebina bibinto birito kurigereria na boy got the same time gocha bari kwanyora bakora biashara babuchi kwanyora space yabere ose nenke kwikatokuri ichimbinu ngakito kumeki kiro monto oli ochire gukora biashara gekoro mukero tete chitown cheto chikine gatwaligani abakora biashara nekera bagocha ukatotemenga kitoko nyakomika naiga egera bakora baito gonyarko bakonyora ubunjiri inerega senene to konyara ko bakuriya se committee ya disciplinary na ande na kibintu bitu turabe to kubisuma senchire yobuye mumbu wa minifu egasi bengi akerekende committee yega nensemo yasunika yoke koligereria committee yere ngina yechichiro committee yere ngina yechichiro ekerere ngene chiro foi kontu bwate nande chiro chinde nchibwatu borai bondororo lakini bone kere ekire ngo sintumna abarai ba engina ikera kwanyore mo chando okongire kurwase agachiro kari kandi kale next iga bagojicha bate bone kiya to sinyeto kena na gocha sengina bone ngina yama bwata yaligereri yabasosorana abuya se tubwate kikao to ikaransa ne sub counter admin to ikaransa na ward admin to wards admin voigo amone committee bone committee nerego tebana bono liale kurase chirelia to piki montogete toje to ikaranse to meko kanjana mo chando uyu. Okay. Nkayitenga gale sense meli echirelia abantu bagokora obonchiria gali n'abantu abanene na ndi mubaito busibule wo gokora obonchiria bwabo kerekende ekirengagie committee yiga kenene nkerekeke because nga anya muntu kabwato busibule bwabo gokora emirimo inki committee yenki gotokirororo omukeringa obusibule mbaro no bosuburo bwise ko bwato ko muntu kabisa bakonyora bakora ibintu bitari biye so ike committee mune yeto kororo gekogera committee nero ichiro nyone kero mu chando beire ase chiro na bakubuye kengere kyo kotaba mintu ibintu mbiri boronge na bonto ateba gose maybe gento getengero kigani gokoreka ikigetayo na intuto tagete gento iketo kegere konya bakora biashara so isko kutoka nga enyombe tabwati omotu na bakonyora
ikobunika. Okay, vyema sana. Vyema sana mwancho muri betaseni Kiandizi TV. Ani gotoka ntego sanga imeyo morobile wense yo bonchele bano mambia stoka ntego sanga nere Henry Maikara o yokorokora chinsemo chicha bonchari otenenete amangana a discipline asaga ntego tumanyanga e committee yabo asensemeri yokweneke nga bonchele babiri bogo kolekana boikira no imirimo yabo nere yeje umwancho muri genda gusangana into kerengeri kiago ngwetera ase namba yesimi ya 0792192834 utumanye ngayo kubati morobeli koru nabaigo liboli liago ase Henry Ndirelieli nabaigo nga merobeli kelioro chego sengi kelioro chego bwenete konchiri ase committee yabo elinde kweneke nga abokoleli bwabo no boikirano ubole abukare Henry ngwata tebinga omonto ogochikobo morai gosoga niri kobo morai goika abe omonchiri akerkende no tumanye ayo monyene no monchiri ole nche Henry no monchiri yande no monchori yande nyasa na nganjete ko ngi biashara ebinanyari ko kora asa matuka atari make nche na ngoma kore biashara korona chagete 2013 na chagete biashara so na bere ngo kore biashara ebiona chagete biashara byo kon chibeshen asepara before kwa santara aba omakore biashara we chibeshen na rate meto mabubo carpenter ngakore gasi ya carpentry ya suneka ngachangara ngaya yakera na twarumo chanda mapi ngateba digandi yandi ntokerabe enchirira isi yoko kora ikayarangara na bakore biashara yoko chibeshen mano ko chibeshen ya saga chaga sinadenga nyora na bekira branch yo supply plastic chairs asaba ngina baito be chiro na bagaka baikaransira banyara bagokonye megongo yabo so ngachake byasere na ngora kwego na ni mbwate na kaduka ase town yetu ya Suneka. Okay, ndo chinga no monchire lyo mutingo kabisa nakikirire ndibe se kinaki yabantu baligereire enchira kwa bere ko gokina mpaka bayene kiringa ase chintunde isato kwabere gukubagambira akurende ekero mukuri murikera obonchiriria galiese bunapogo korekana ase chichiro ndumetinga emechando neroro abonchiriria banki bagwetera aneka rutotebangana bumukwariga abantu umondo obwate kerengera likyo chakyo obonchire na mukumwarigane akurende ogwichirira no kwarabire gokwanekigwa ase chichiro ngakimoko enekinga abantu abayigana baropatete go chakyo obonchiriria bwabonga kwanyarira bali amabaga ose onye nchene imukiri getambukire ngari ko bikubonchire bwana asechiro ningikeri mukugania omonta atware nto kubeka machika makongwe ko garanto meta abantu baita bakori biashara kiro muntu nabatokonyora kwaye uisego nyari kana kwa bekire lichiko ngato tagete amakori biashara uko chicha orente ke go manya konyora libaga oete oseno office yo manya konyora libaga ebi ndugo bya chinga chinene mnabona sobora ibwana nje no kwanga kwatali yake nche ntagete nkoranga kore korera bakusomba bu ngo bakorera obosomba bwa bakori biashara nintagete obwasi okubarorekana na ndabe konyarikana omukori biashara okiro of course nyora tacheti aboliri bageriga oso chiro soira sechiro nande kera sura sechiro ntunto komoseri diga to komotebi karibu lakini bwatiri chiko ye chiro to basa konyora ko kunyako gocha orunkane biti na orente chiro to tagete nyokwacha Suneka kore biashara osekwacha chiro to yamutonto stirende yonse inyarikana ngwachire sechiro okori biashara segento keria korento kore egeronyo libitokyo konyere ifamilia yao. Okay, nabako nyarango montorede na nere saitani ora mutalira nsemeli obundeli chiko liriri echiro ingikeli mugo chimwakara ino bune committee number 1 montoka abundeli chiko nturi kwimukeli gatambukiro yoko murusi echiro ngoba tole to koramwa chiwarning tokamate byaya embuye kwa paternity kabako woncherere nchereye neye yere tunyarko batoko ndo katomo yonye ntangani ya kabiri bake ya gatatu nande yose ya kane goika kwara matoko sake kwa matevyo ya bano wikiraga kabakwa twarorire kolentole mechanda sechiro bono lyali na batoko tebanga ya bono ya 20 class sege ka kiriye kenene twensi yere orago sunyo mutinyo yamo ose wikibere okwera na next to kuyirunya kwirorire
ngaitenga asense bunchiro metemo especially kerogo deal na baswati abakonyora nga abantu babiri bakorete ibitine bingi nabakonyora nga omuntu baetanete gosenkuru asekinyoro no bagokora bunchiriria sayamo lakini kwanyora nga oretira mangana alianka oretire gocha sechiro bono bagusinyikane timetinga kimugo cha mwaga ya na mangana aya mwene kinga oyo tali bitina byanga oyeki bakobuna negasi Wana muna anchekera kole SSM yane ya discipline. Igongo chana mutotari konteri ngana limo nari kolegas. Weka koira na nanda sechineiba. Monta tametimbere report ya kanyaro nya yachire. Ega to ko ende immediately uchiko boli nganeri. Eo koira na seneiba eliesinye ne monere. Kwa morangeri kando. Kwa maboli oyo minto. Mokoli biashara minto. Mbuya mona sama skanya gari ubwate patina ganyango bose mibokego ena twanyore report mwamato na lengo no mwamato kalengaria mbamo chana na nyagete nyagete oyekera bamo chana banya ko te bingi kiagera bamo chana so ekera ko ali bwatiri kwamanya konyoranga nkayugo chaka wikaransira Kosisa kutoka nga okaro wa musi muntu karente report yo gochaka immediately na bakonyora gwetanira abantu chirengima. Bono nande kare ya nyari kanire nga muntu nabwate bitina bya byanka mutu achungusi twamanya ne bitina bya byanka. No muntu yega baramu. Iga to kuri chimbin tali to ko serio muntu. No muntu to ko mabwata twamo chenchi twalento oliva tetaini twamo beka kati twairo yegonde twamuire nsemo yende ngao usudia century ya ko lento mole matambanya okwarusa. Kero koligereria nga mwawonire omuntu yega mwamukulere kolende chimbwa chaye nchira bachingiya gose ataraba kagwonchereria igari asechiro ngagiye gwikira bono omuntu oyo iga arusigwe gukora obonchere bwa yasechiro naire salita nganinga omuntu kamochire omochiro bero ko nande mostly ngora akramne se town yeto yasuneka abantu barombare discipline ukabanyene kera kwa koreri mocho limocho mpako nyogo kwari baganga ka bajuikera barayi biga bakogote bimbubuli nariko gocho bako against you ate abantu twali side yo komuntu yotonyari yanda mwikaranza muri ya mangana yabiteli twagenda twikaranza mune committee twali side konye toko mwabera tokwera twateba twamwabere tatoramwa one more chance nande kare kwa nyori na nandu etaniri bon twanyoro chaire mbakeke kawo kirikaniri bono lyal twate twenda twere tumo sub counter admin orangelie kikao ama no chairman boigo mone e committee ngima yabakori biashara twamenya kubota twakwa nalinganeriga twamenya kurieti twatege muntu bono nande bono tali ntutuchi kwa matebi yo atoko musafuri rubali kwa mateta akoresha special rubali ngeli yaso ndiko matena ukoresha special maybe ya 1 month 2 months 3 months but nturiko rabu ya kero muntu akogenda asama tukayo ya kero muntu enere na bwate family ya ko na biko nyarikana twachito ini kale chinyano boibi kwa ucha sebinyoro niri bya twarakonya koranga kitwara gutina matete yake na pada to tebya chinchembu amuntu metwa sikwa musire wikemo uyiranye kalira ini karkindeendre nyatinda ko bwata ube akero okwemurungani kwabere gukoro kurwa sechiro abonchere bakiri batebiri nyarebe nero obiri kagoto chanda igana iga na yakora tanga na goikera gosabara imbara nakora tanga na goikera kyamanye gosugumu gocha se committee yino number 1 ntobate bitambukiro bikogenda nande kere sector ntobatu kiro mu kere sector umurayo kora sector yo boni sikotoka nelyo mana lyalenga se maybe abantu bechinyeni ntobata readers bechinyeni abechinyeni abakora ari liritangani karaba ari lirigende kibarorire yekente kenkera bakulingana muna kigana irgo se kwangire kwa igwera bono nali bagocha somo chairman ojo tente disciplinary
kera bajira somo dotene disciplinary nere orangirie timu ya disciplinary bamenya wikaransi bali kubana boigo nendo karaje kira story wangire kuigwa twamya gubeka asike kahekene nanda ruje sinde nsemeyo okay aha byakigima tetora bwatiraga butura soso mutima ko mukeigo atukoirana ntobetora gosanga amange mbemono sana mwancho muri ile chinga kyogeneta ko bwati umurobelio obwense yo bonchelia bano mambya asogendete kumurikiro bokoreri ase chichiro irinde kwanekya nga abaunchelia nkonyora baliri bagalia bene asogokora ubonchelia bwabo nabo igongo twara bale chimbwa chingia chinga kichobo koreri bwabo nabali babeire bako twara chimbwa chimbenge tambukeruki ekomiti yeiga ekoimokia asoko enekya nga ngonchelia bale no bonchelia ngokolekana bole buyego mwanchimuri yete turasasu mutima ko mukeigo toska tonyegera ngwira nturasegekeke kirabosyo elinde tobeto gusanga amange Ndizi TV obwansu bwomugusi Mwancho murigereria bwegetaseni kia Ndizi TV omoroberi obwansu bwe sabato ase sabato yitariki 1 mutinyoka nigo turachiko bato gosanga na gusasima amo nababwatani bose pibe kanisa ya Itumbe Central ase nchire bwikiranu tonyara ko bato komera na gari asekerengekera nigyo kwane kinga tonyara ko bato gusasima twensi aso bwamo nabwo kwanekya tonyara ko bato kubuguri sadaka ito maalum ase ngencho jogosira ubwagacho bogenderete ase kanisa ye abategereri ba Ndizi TV uyu n'umulisia Mbeje Bernard kurwase kanisa ya Itumbe Central City Church kondo tutakwaliania senga ya bene ase sabato yiga ya tarehe 6 mukinyukane mwaka yiga ali ase kanisa ya Itumbe Central astra twaro sasima kweli tukelio na Ndizi TV ya ito ya nchire na mwenyekiti onsi Kurumada Nyaboke kurwali Itumbe Central Church shirikio Itumbe Central Church na ane ninteneleta samagasho nkobaliga ni mwensi aseri tukolie sabato tarehe 6 mutinyukane turatwaro gusangererio konene abangina abana mwensi mwariganiwe John Mareli kurwase kanisa ya Nyamataro Main twaro mukwanyo ito umurandia Pastor George Morara we kanisa ya Kisii Central nero rabe ugutorandia igonda ite koirari bageri kwaregania abagani bonsi pe bali balikire nabasani baitumbe bonsi nabasani bane moiche elinde tosi munene kiliwa kimbiza washa kishindo mtu yoyote ambaye yuko mzima sasa anaweza pata kifafa. Sasa utakuta kwamba kuna kifafa inatokea kama mtu bado ni mdogo. Kuna kifafa inatokea mtu akiwa hii age ya puberty miaka 5, 6, 7. Na kuna kifafa inakuja mtu akishafika miaka 20. Na pia kuna ile kifafa inakuja kama mtu yuko adult, yani amekuwa mtu mzima. So age kunayo causes ambazo zinaweza fanya itokee katika hiyo muda wote. But tuseme kwamba mtu yoyote ambaye yuko mzima sahihi anaweza pata kifafa kwa sababu one of the commonest causes ni ukipata accident na upate head injury. Ukipata head injury yani ukiumia ubongo utakuta kwamba kutakuwa na scar ile alama. Na baada ya muda ile alama itaanza kutoa stima excess na ndio kifafa. Yeah. So kila mtu anaweza kuwa kila mtu anaweza pata na usiseme kwamba wewe ni mzima uwezi pata ati umeshapita umri. Yes. Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkonya bale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkonya bale bitamba byo kwarabulere na birya byo gutuntuba emeito
nkonya bali tracksuit chipajama chokuralira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkonya bali socks chijezi chitai cheskuru asebo igo bagokora embroidery nkoraisha bali sweater aseba kubeka amaliko yani labeling Boigo, nkoro isebole na konye changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Aje. Umati naro ringa nguja kokoro uri gosona nebu. We. Oso ke kurwa baka timba se kuyiwa simanga nari mwa. Nande kururero. Gosona na nyamusi. Matena nyagu gwaka buye gora kini jenga. Kinda tinja akolengera ringa ni kore. Mchande to mwana na tidikola. Awani chamba na asinye upi. Muna tokora nere ga yani ga kobo kawo. Hello. Nani huyu? Madam. Sasa mimi ndo nimekupigia simu. Si kuna simu ulipokea? Mimi ndo nilikupigia, nilitaka at least kama uko na muda tunaweza ongea kidogo. Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, enotinye, inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. No me juzgues, no me culpes, porque ahora Why don't you answer? It's not like you're in the operating room. Oh yes, we're going to celebrate your life. God gave you a second chance. The transfer was legal and successful. Look, don't tell me that the theft of $1 million is successful, because the word successful and the word robbery cannot go together. Are you the owner of this business? Yes, nice to meet you. How can I help you? I'm looking for information on this man. By the way, ma'am, you do know who that girl is, right? What do you mean, Norma? Until things work well here at home, you forget about the beach and the trip to the islands. That's the final word. What do you mean she knew us? Yes, it turns out that when she was little, she worked at the farmhouse. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Yakigima mwanche muligereria wigeta sene kyandizi TV ndengo kwaligania ase ntunda ya kabere
Chinga kitagenda gusanga imeyo moroberio bwense yo boncheria stogenda kwemanya obokoleri ase chichiro cheito abarayi babekira ase chiro gari emirimo yabo mbere inere yeye ekatogenda gusanga nere Henry Maikara oyo genda gutumanya igoro obokoleri bwaye nsemeri ye disciplinary committee abuna genda kwerera nga mirimo kieri bagokora Ningwa bako gutumanya agabukare nga umuntu nabakoretwa asimurikira akorira mamochase chirogali timeti ngo ikirere asenseme ndi mutaramo egesuro gosine gento cyo muntu asaliri ngo ikirere mwaramu akana ne fine gali asensema yane tindi kwancha mana ye fine ye kogera ngise kwanche fine era bebo no tokubatele kiro muntu limacho Monto korali macho kwa morangeri kwacha kumwake fine. Ina irembu ya kabeire. Na ndene rotwa sensema ya nenchi mna na bige twa se position yeyo. Ina na temete gosiri. Oya ko gara ya kabeire ko nyara basigari bakanjo. Bare goja. Bahate barashia monto mochiri. Toli kwara chiru. Yo bakuira chemba yabo. Bawo ikoro bawo discipline. Bariko discipline yandaka. Bariko te ngembu yokora nembe. Bawo kwanira kaiga bate babono ikirara igendo okora. Fine to ko waka usini libwe chiru gross chiru busato. Kwa meriko kuligere kwa nyoro monto o wakwe fine. Nyane stock ya bate te libwe Tokaro ya na bere buya chinchira chimbinu ne chinyinge nchekera naso ase position yeyu igana iranete ko yakora according ne chimnanda gani ekoru so ikagaranga teba fine teko ji fine diso chanjira in fact ya bakoli biashara nga bonsi barabe bakolera ase fine na ande iso ikiranga monto nagani wako fine Wikiruzi ne fine yagani wako nchina bako nyara nasukire mara age ko garatinteti nimbwate ndoto yani gango kana ateba yaya abantu abana baitu nto baruma nto abaraito cholre ngo kora tore biashara ko siso ko choro monto takali ko kora biashara igago chabatero isibobe naberiyo ikabatero isi ko garatero kora biashara batake mete kuras mebukoya ya ino so nteba ndiro nya sana seneti tihango mbakolera maya patirende ke ere kero no monto orori kwa korobora ibwa ebuya yase kwa mwagambire kina bya kiyalire buya mboka banyere bakwisoko kwa tugukana ko siba korre kibasibugikire bakoire lakini soko batebinga na wakire ebenodinga nega ono turikora sibasecho keto mutu kwa mutumireka ngo komanya amata bigenda genda gakorra wetaniri nande gakaranga fine chinjiri gocha tari kwa ku fine ando gocha ko irole nari bate nga kibono to harako te kuranga ndanga nyone chukibirega ebwe gambire okay nkonyorore nga asensemerie chire kyagarande mwatebanga ngokora ngorigereria muri ubulindi bwaba unchiriria gari ekero yekire nga au monchiri ulirwe ebintu byaye era nga kimugo chimwakirigereria nsemeyo kera sector ne bwata balendi babo no morendi yo gagwakano ne kera gwakano ekasi yaye no korigereria ingaki ebyashara bibwana togokoru nebintu by'abantu abakora ebyashara gekora bamwakanire egasi yaye no kurenda bono muna bono ochicha sector ye chinyanya ne bwato morendi obo ochicha sector ye chinyeni ne bwato morendi obo ochicha sector ya bidiko ne bwato morendi obo ochicha sector ya matunda ne bwato morendi obo boyiko nandi mbaro bali kurende bibuyo skibi surrounding gari bono ngakyora ntebinge ibintu byebiru anayo len church nayo len church yokurenda so it means wache to karara muna bono ebintu muna bono ebintu mbye betu moisonde moisonde ebintu mbye betu alia soneka ebirogo mbye betu chichuma cha mabuli nche betu
chichume chikera bintu by'abantu bakora biashara bikwirwa no kwimukirira igura ne rida wakora kiri kibone yokoreka nande chiraki ora meke abantu abaiga bachikorenda bachikoboa basiki bintu bakora biashara so yabetereti twachete bakaso monto yokone scrap yakone liko kwanyorone liko biroge bia on o sinyunta aliga o tase scrap ama chuma cha maburi kwanyora cha ibiru chirworo nari kwanyora umuntu yigo chinyeni okogenda usinaka chuma kuri giga scrap asamba kubikira liburi ya safu igamera nari kwanyora bakoraki bakomoneri kwanyora nera koneri so bona kare yanyari kan tukaponto nyora evidence nanu umuntu twabere tokomonya severally yato imuke critique tambo kirukirichiko njemna de chema disciplinary tindi konya konya committee nene kutamwa niko make abantu batichereson bamanya ngaki ebintu by'omuntu egabigoswa naye mnogo yokoni scrap chiko ba ukwanja kuchikonya kugura kende Jones monye natara kolentera konel nige ndakari ya chirikere kia ubwanto kokana kia garokoni ngende scrap ge korambia kire so okero konyoranga muna bono twanyora tab atobe mu critique tambuguru by the way neseri bali ukabona iga okay igo keri ya chire wetania magokaino na mokwereria serikali tokwereria serikali yakore kulingana no kwani kwabo okay mbia mana sana ngoba kugukwanira igura sensemo y'ubunjiriria bwabo ngwata tengango kororo ubunjiriria bwo supply chi plastic na chikoriria nga omunjiriria uboye nga kiyo supply plastic chairs kora tomanyanga tsemiya nsema y'ibiro kinabere ngo akore biashara y'amatuko hono nari na twaliro bomanyi naki ngo akore biashara bibiane biashara biganje nabicyagete nabicyakete ko ibika nyumba batekera nanyoro customer cyabere kinyinge nari nganyaro bwege n'ubwabere ya nabwate ngabanga ibiro bibiane asekere sector konyora ngabeke biroge byane biterete nkwete bikwent byatereku sama ya matunda konyora interagati birogo ro sentati so 50 kwagenda ko sina 7 bari babite koni patreke to 120 bakwenda se chinyanya mwino bana monta go chabwe ruseli byekeke rweke monta kare ruseli yeke rweke ogenda ikaransa tindi ko badai mambya iga nko batechi ko sensa 11 ekera baoniri na batebirende nanche akakaisalinga nande boka banyere bametinga after currency ile kirugeke na kwento kuyakana okay igo turi kunya ko babwati orore ngale aro ngo ikaransira ngota ikaransira ise ko nyare kana ngano bwati o babwati mono metina sinaro rabekeri chikuli bali nene bakarike nanda abantu bakwange wika kwara gesen korido na kinande wikora bastwagi dogo so bononje iganko batebi togende ekero kwikaransire nchengo chichasole ngasiringi 10 lakini kira nyare kane toraoni tingo goita nabango batebi mano mintora toraoni mabirende tocha kwikaransa mabirane lituko okay yager na kori byasire matukama ekero kurigireria nga abonjere kero bagokora ubonjere bwabo mpaka nete batwariri bagari yali ogokora ubonjere bwabo nende bali umete nabantu abanene bali gari atimete ngikiagarite mu karengereria nga bono atigamo create an enabling environment ya sensemeri nga nonye no ri okoigwa nga osigikiro osomigiro ngo mwamuriri baga ase ogwikwanira eki twaligereti twanyorte mechano ko bayali abantu mbe mugeti baratwara chimpu chire tofauti kanyaro umuntu ugago cyumuntu okire kanyaro batete kwaniri bageri umuntu kwanyaro libageri karalite ko umuntu akwaniri bageri itimini so pimiro lyo ndo moregefu amarusi abekoli akarte oli omoyerekende so ekertwa yer kanyaro bide byar ko genda boygo hono ekakara twe karansa mune committee tukarosi nandi sub committee sub committee ya disciplinary sia so time ekateboni ese timu ya disciplinary nerira manyanga kikubanga bakole biashara nandi obo mane mbolinga ase ekipindi kitwaso etamangana a disciplinary eno mako yo maneno so tori egento keri kiarenke giyoko ni amabaga kya korreki yasirire ekara yasirire
nande twamaye kubwata gisegi cyakabeire ase town amaene cyakoreki cyakeire amangana napa konya bare kwana amangana matusi konya no mongi nta kujicha agocha korubu mwayo nsachenda hale na mumuroye kwamya konya lingana lya kwanu lingana kebe umo kwa rumwana uri gosira kujiga na ngino gosira kuchia gose kwanyora iso chire ko ro mwana yo sene yange nyaruka lingana lya kwanu bare na ngina na iso kwanyora bakoreki batamiri lakini kana tu karanse tu karosi e committee ya disciplinary ne committee karosi amachika kora amangana ayu asirire nekera toko ya siria mangana ngamunayo noko make yani apa montama nyona ndi ngana kurusia somo nuoye ega kwana liri ngana liye kora toko manyanga gweta busibwa ebina bibinto bitwa nyara ko to ari yireti ekagara to kama ya korosi egente kikagochiko make ki discipline ya goswa asaba ko biashara. Okay, Henry nteto okwandira omwanchi omurigereria omotebi gosoma semie mbuya kiborororo ekero omonchire onde bwensi agotwara chimbwa chingia asobokorere bwaye ncheke ntonda advice y'abakora biashara biashara kero okora biashara number 1 ligereria biashara biri byakorenta egento kende gya kabere ekero bwata chimbo chingia no chogo selimo n'abantu bagoteba ngayaya enchira kwa chirero ne complain yeyiga moyo nyoko mocheire ntwanya korra nyakitoko mocha na itu tukora teba yaya tigatora rara enda tuchunguza abone karembu yawe manyakane tukanengi nengia nandi sokutoka ngakwa mocherwa nandi ngwanya kwa mocha osengwanya kwa mocheru tihali na badora imukia sengenteka so mota tanga ki mondo ya macha kore poti ya rendire amaene omocheru so obujambo rororo bwoko bakerore ndeteli chikorire abakori biashara obujambo aye nobo okonyora nyore ngento kirikia kegocha okonyora kegochikana nande kero bwate mbwere ngiya nabakonyora gukora biashara buya otabwati mo chando na muntu muna bona abantu barororo in fact inchese kipinde kiyonsi nyoni mbamanye tike nyoni leta nanya kubamanya lakini bari discipline nande maana kero kubaligerere kero muntu bwate mbwere ngiya nuganyo bokonyi nabagokonyi atebe guseka akine maybe akantu kete kande mirega kwarkora mentrega mini wali ncho koraki kwenda ngo koro bonchereri ngango koiraneri okonyoro ogokonyi lakini kero konyora nga abantu bakomanyete nyona no muntu uri kuruta chinsase wanchete korama muntu gakobo anyona unsabire mbuya ngo mwata kucha kundama muntu tago kokoni so nje ntongo imisha abantu baitu tigato number 1 onyagotagete omenye buya urikotwara ubwanjani otwara ubwanjani ase abakora biashara bamino otwara ubwanjani ujase readers bamino nando twara ubwanjani ase nyona sukuru omete mbwengiya uko market mbwembe kiro monta kubakera so nabate njingo ndogote abakora biashara number 1 before kende yose biashara ibyo tarao twara ubwanjani ujasa abantu bamino twara ubwanjani ujasa abakora biashara kuko twara ubwanjani tukonyara kwa wasara muntu okay abumbi ya mwanchu muri kero tokende gusema ni agaiga ngano nyumonchele kero gukora ubonchele bwago ase chireri nere buya obegokoro kya chimbwa chingi abona toroche Henry asensemo yaye aberka go tusemenga ekero monchele bwate chimbwa chingia ngano nyoli umwa bagokora nere ubonchele nga kwimukire gitambukiro ororanga ubonchele ubuiga bwago bago kakukondendera atari ngo muntu kagwito tachinyanya yagoteba nonye nabona nchande titigana era aratacherwa tari ngako gokekero gwatwarira umuchando gali asechiro kurinde nigo kero yo mako ba maiso so bonchele boli mogokora kurinde Henry tobeto gukwanira ensemo yabonchererie kegima mbarorora abayiga abaguri bakwenda bachikogora ebinto ayibiga abonchererie abayiga babwate akirugende kero umuguri ere amocheirwe ere ngajya bwenete gukia umuguri oyo ekera amocheiru igakogenda asabara ibaria asa amocheru esego tokanga igagenda amocheru maybe nasaba ese chianga ntobwato murayora kurase chianga
Morayo ole sichianga no akwire report. Ekire report morayo lia omote bono ndo tokora togenda se kwenda kwa macheru se kwenda kwa gulegento kwa macheru. Ogenda ororobori. Ekera banyore ngana nale monto rargant igato koimuke stepote ba ya wikera gando chomonto oyo ta kontegerera bono rende muna himoraito otora nae nchugocha egere torigereri goseriga bono mokori biashara one na bwate yakio kwegerero kosekera macheru igo na babande tugusareri biashara so nere gwikarigereribwe ese gutuka negenta agorire andake msachinde kiabegeke nto kwenda kumunyokia omonto olibona andake omonto nyaterengeti oso akabro karaso bwango nandi taragenda samatuko intumu na ridasi tugucha twarwe request tari tugo force togo force okwenda kwa request kwa mo ikaransa mo ikaransa twamotebi baminto mogaka yereria monto yo nache taga koreke neke nande gotari ga gosoera igara tigache asenchirenkiye ya protocol kwa mate bono ndukira mo kori biashara oyo iga monyare omonto oyo iga omochencheri omwenene gakonyore nyane sachinde yanke yarenge enke na bakumuchenjeria mwenene kujate tukuje tumikire amanya koirani lakini se kutoka na bere muna yarenge monto ri takobe bali mamokani na bako yote ngaki hamura yuwa tatebiri tigato mochenjeri nimo customer teri kwa mochenjeri ner mambi yakwira nasore akumanya no monto mya lakini abande baro barabasumbua okonyora kochire ogolire yanga okogenda gochigari moto matebye kara kwa kari nembe so mateichibe se chugwaga chibe se chugwaga gochire chinyinge chinyinge bawo saba moiraneri na gabo abune uchi aba nande litem kwanyara monto takunyara kuirania besa kekugaran kwa mukuri namba ibere byasare ebyo maete bagota basokoro nayo wanje muno ko ni gento kwanjera na kwa mugoria geta isaneka gento bane do complain ya yange akora intene na beka tembe tuya yani ya benke na buga na bana one nguyega ya berenke lakini ni media ri muntu mpaka ko chari na nda sinari ko muntu gonta kwa nyamu ta chaka ngira ni chibesa nyoni ndo baraito usukame ageko garabono ai bono tari yanga gwacha iwacha ko chanda bakori biashara igo nkwena na mureri bagaria bene gucha asaba guri na barabo baeresera buna babiri bakomocherwa na ndi so kutoka na kwaramire nyore no mu ontorio chakogora na rongo na boko nyora kwa hate ga discipline ga ke to ko mochera chikast mechiga na chichiko vegeta yari to customer jinjiyo ngwari gukora byasara ibi okay aha nkonyorora sense menda barai mbaroreke garwa tatebinga wocha goikerigwa amamucho ase committee ino abarai mbaroro batenete sector oranyararinde chairman abarai abaiga mbabu atakambwa kali twatebanga omonto kora amamucho omotebia kana gento gete wakana omoirani konyaranga amaakina rororo ekegeranga watebanga sense moyage mwaru city fine asekiringa kyo gukoro bukurumi ngakera mo guchimwa mo discipline ensemeyo ekero murai ya ikire murai oyega nanje tamakia ego iganko imoka nchamaneti yani omurai oyega twamorente mesa kera twakorentire mesa twamukwanira twamuteye amagosa akonyora tari tangani neri eri akabere neri eri gatatu neri bono kero gutware ogero gokoraiga kuno gosari oborai bw'abantu bande rwa tokora tokomatenenia ege kogera barabo tari kuraba gwakiro barabo na bakonyora mwa pointer kose etimu eri yabo yatebanga
ojo ne twa rato konyane umuyigeno bono etimu elina muna yateba twa explain eli twabatebi igere muna bono ntebe nga ekera morayo myano yoro kwegera abantu baye tari okomisa abantu baye nekero komisa abantu bao igobono tari morayo rumuya kwikoru freedom ochase abarayaba ise gotoka ngabona ayo taito okorekere gento ogosari so ikoba ya time egera bero beri na barabara ngaki na tutwagambire lakini kera basaliri na ari nabongo choka noncho kana arabe ngiti yake nako mukari abo libito kema gokora ora imburi gogenda so yagera abantu batwaro kwegena asobora ibwao ningi kera irere Henry abarayi ababale ense yawo korusi gwabese akera yanyarikanire umuntu yo machire use kwanyoro morayo yiga obwanete kolento morembe ase chiro nero gusario morembe nero gusegeta abantu barwane chiro ga barwane chiro bono umuntu oyo igakurusi goborayi ngaki akurusi goborayi wabori igato kuimuka njibye kati nko decide iganko genda natebi chairman eyire over chairman orangeria committee enene twadika minutes chogokurusi twakwana era twakwanire twamyakulika minutes twateba muntu yotese ni kwa morai Rekende ngoira na marasaba unchirire bali ekegere twatebanga kero montago so abisi na aba unchirire bali bakomochora ngoira na marasaba unchirire bali mu abasomera mamochaye gama watebi onero murayo ino mutereneli bwechinyanya na ya narama mocho abiri kagokora mwarasangere na ende birenge likorwa saba unchirire mwaranga ngetambukire kyabweneta kwimukirwa although of course mnangu kwa naiga ase timu yanete yondete yo nyakomacha ate nyakomacha patia singa kiria korumaega na batu agakoliriru patia sel jimwe yetole bakoli obarayi babakoli biashara ne banoli olense kabisa ntwa nyakonyora mochando yo sekesi na omochire na ande isokuto komochire iga kabo mwango kwa yaswerero manyene ekero morembo to kaso bwango ne kero morembo to kire igo mwakoreki nande izo kutoka ngabono muna na karolire mbuye y'abantu itabakora biashara in fact abakora biashara abantu bangaini izo kutoka nga kwa bamacheire ibawo ikenga kichikura bako bosokuwe sana bagateba abaguzi kutobonya nguzi meyakolere chimeyakwanyara monto takali monto tayasore boka banyana batenga rimbu yawo nembe ndoko ibeka so ekera batatebinga enga kineroro moiro bora yowiga iratoke kanaronga abonchireri baimukireri goro batebiringa bono bora ibwanyare bento botageti ngikira irero morayi arusi gwobisi chinga kichiri cya kitaraika ase committee to bwate bonega yeli jimwe ese to kango morayo basiro usinje na machire kera na machire nabantaba nagosera nabantaba nabo bakuimuka bayire report monto getento motageti nabo bawukana kera bawukana abantu bakuimuka bagenda asomachia chairman yatebu yarangiriye kikao bachunguza kera bachunguzire bera nabakwana nande bera nase banta baburi muntu itoko mwabera kose itoko murusi bagukana mbaise ino kuri minutes gisainigu orusi office okay yaki masoko eresera sense meye tiato saso mutmuka keigo atosio michiduka tokoirana ntobe tokoirana asentunda yomwele mbemo na sanu mwanchumuli beta seni Kyandizi TV toskato nyegera ngo ntrasege keke kerbosio elinde tobe tobosanga amange.
obwansu bw'omugusi. Aje. Umati naro ringa ngucha kokoro uri gonsona nebo. We. Oso ke kurwa mbaka timba sa kuyiwa simanga ari mwana. Na ndi kururero. Gosona na nyamusi. Matena nyago gwaka buye. Lakini jenga tinda tinja akolengera ringa ni kole. Mchande kitu mwana metidikola. Awani chemama na asinye upi. Muna tokora nere ga yani ga kobo kawo. Hello. Nani huyu? Madam. Sasa mimi ndo nimekupigia simu. Si kuna simu ulipokea? Mimi ndo nilikupigia, nilitaka at least kama uko na muda tunaweza ongea kidogo. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki. No me juzgues, no me culpes, porque ahora Why don't you answer? It's not like you're in the operating room. Oh, yes, we're going to celebrate your life. God gave you a second chance. The transfer was legal and successful. Look, don't tell me that the theft of $1 million is successful, because the word successful and the word robbery cannot go together. Are you the owner of this business? Yes, nice to meet you. How can I help you? I'm looking for information on this man. By the way, ma'am, you do know who that girl is, right? What do you mean, Norma? Until things work well here at home, you forget about the beach and the trip to the islands. That's the final word. What do you mean she knew us? Yes, it turns out that when she was little, she worked at the farmhouse. no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. Mtu yoyote ambaye yuko mzima sasa anaweza pata kifafa. Sasa utakuta kwamba kuna kifafa inatokea kama mtu bado ni mdogo. Kuna kifafa inatokea mtu akiwa hii age ya puberty, miaka 5, 6, 7. Na kuna kifafa inakuja mtu akishafika miaka 20. Na pia kuna ile kifafa inakuja kama mtu yuko adult, yani amekuwa mtu mzima. So age kunayo causes ambazo zinaweza fanya itokee katika hiyo muda wote. But tuseme kwamba mtu yoyote ambaye yuko mzima sahihi anaweza pata kifafa, kwa sababu one of the commonest causes ni ukipata accident na upate head injury. Ukipata head injury, yani ukiumia ubongo, utakuta kwamba kutakuwa na scar, ile alama. Na baada ya muda ile alama itaanza kutoa stima excess, na ndio kifafa. Yeah. So kila mtu anaweza kuwa, kila mtu anaweza pata, na usiseme kwamba wewe ni mzima huwezi pata ati umeshapita umri. Yes. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.
Okay, omwanchi omurigerere naende ngokwarigani bena sentunda y'omwelio chinga kitogende gusanga ime y'omoroberio obwense y'obonchire tabe togokwanera igoro y'echimbwa chingia asa bonchire bagokora emirimo yabo eketogende gusanga nere Henry Maikara oyogendete gutumanyanga asensemo yabo miroberi kiri babikira soko nekinga abonchire bali gutwara bali chimbwa na bali babere bagotwara amamocho ngetambukero kikeri barabe bakoimukiriwa akorinde Henry ntometinga abonchiriria emichando neminge bagwetera ayo monyene no monchire kora tomenyingo challenges kichirimo kwanekia kurugali ase chireri challenges ne chinge chiuchi chiaraba ekyo nainto abanyato chokonya tokoimcha cha tebeteri twasoka nande ntebe challenges chikira cha soka saba kolbete biashara ba mostly mne town itene ne center ya soneka ekera challenges cha beire yaba kumkwanyora andake ndiro konyora yana bachuki bachire babugwirie bintu konyora mukomonto customer teraonia nekera konyora customer teraonia kwanyora nga bachire babugwirie gento ndekera bakuri gento bari kuburi gento gese ne baseri bakuri gento gitaneti chibese chiga yanyare kana nga esa bakori biashara yabera litemle linene na ento kende ya kabiri tujitwara tware challenge asensemo yobo safi kujitori twatwara challenges sana challenges mine jekera konyora chiabeire kwanyora ndake bali ba bokwabusa ndake mbarakanwa nekera batara kanwa kwanyora bagomire nekera bagomire kwanyora umbo chafu bochwabucha in fact mpaka nyone twatebanga nyono borayi wito gobokora asina tofereti lakini tali tofereti ila toferi kwanyora nga bakoria biashara ba uchandika kwanyora bakuyabusira of course nyoni tuntori korra byekera bagomire kosi ekera ba monto yiga omokorie yugasi oyigo mwabusia atarakanwa kuikiro gomire kwanyora no mokuto yo mokorie biashara nero wiko kwanyora gomire asogotara ushuru ochiase county government so nje naragotebanga as challenges to go face nyasa konye governor ya ito ya Kisii County babange mikakati myasa sema ya bakora biashara enchira yo gwakana abantu bali ba okwabusa ege kogera to kumnyokie yechure otige ngombe ege engombe revenue ege chure nabo wakana chibesa chinge kuba revenue liyo goraki ekurwa kora ntugo chase county eke areko nyora ise sub county yeito ndo taite beiguru asamangana revenue nyona magendo na toko nyora nekera to revenue yeyo chaiguru muna bona I know in fact in this Kisii County I hope nga bonchari nerire na mbaibira se revenue go collect go chase county so to gane iri more services chiko make yo monchari nera be proud ase revenue liba kurwa okay egobona ngetoko sabangelinga governor yeito echerigereria se gento konyako goma buire asaba koli okogoma moko bakoli mirimo bokwabusa kebwende tegesire ekera ya sirigu ogo sirigu no gwakana abantaba egera naintu twaka no ushuru eliega neiri chintamero jogoi chitaijo ego iso konyarekana muna barosire mikakati abantaba muna bawakano egere ebintu bigenda boronge ekora abantana babwati family yabo bakorage naintu abanyene tomete oneka tutari ku revenue in fact awe konyarekana ton lakini okobota revenue ubete igento ngero ku kyanyore korente kende so igotane tokokoka naintu tutagete services ichiga turujiji chingiya koncha birenge muna bona konyarori chiubi chichire ngosaba tole serikali yetu ye county baligereri ngakibaka nyore yone keragita keko basumo choria ekeragita kijya correct garbage chikonya gosiara siale rwalia kwanyora sa chinda banta babusire ubiyama yakubikujabe getunuke nganera
muna bona kerango kwana bonku kwana gekogera nindiro musibo kuna ninde mete kerango kwana muna bona ochege gase chinyanya chikona lyo ochige gase ase kwerende ase chinyeni chikona lyo ase nare gari ase market ito kwagacha ubiyere getunu mpaka ndaka kwanyore kerere nga abantu aba bakore umuntu yore orense gobete yosikia gakore igazigete so ntuko saba kwito totaiten kulina naki tuise kwanyore tractor egosangirire bochafu etauni litera abengi ya mono obwanyore mbonera okuse kira gitankero nirige sarigete so okosaba kwito baturigiria sense myo kwanyore kira gita nasune ko kira korigasi na bya kwende chiro yeto ya kerrano isangirire bochafu kegende motonto kegende mate kegende riana mate kegende nyamira mate kegende igonga kegende pesero mojito bonchari toke services chirichiki okay bya kegima so kweresrega so bwagale kirkende Henry twaberto gukunira sensemo yobo chabo andere mna togo kwanira igoro ye chimbwa sensemo yabonchirire abonchirire mbaroro babwate chimbwa chimbe ase wotameke chiro yitebe enchenu okonyaranga gosene nyanya chinyanya omuntu okoni chinyanya ekero chiasalikire kero kende ngali kabwenerete aende gali asiba kumora sayo obwata orutansabu gosina matunda asalikire kwanyaranga oberiga kurutansabu nabaguliriri bagocha bona gusiye mbule yanchete guto kwanyaranga babere bagotachirana kero kende inubu nabarayi asichichire chiga mubegete mero biri mwene kinga onyene dustbin rensemeri omonchireli oyoiga abwenerete aimukie getambukiro airubo chagoli mbakere osinga omonchireli oyoiga maite ngambaro bakwagusa chire ero rutansabu bali bagochikwagusa bachakwagusa aba raito bwate kire sector na bangaini bari nande karabara bangaini ngotema bari go kochi abantu abaitunga kyogento bakore bintu obo chafu bulia kerabu abeire abakori bari sometimes nango konya bari kwabusa bakwabusa ekora nkobeka baramo bayira babuguri banda babekase asumo chando konyara to gutwara no linganto bwati dustbin choko beko bochafu egere turabnyara ko batuko beka egere ekraita ke gocha ke umuriru nandi ngintu kiriya tikara ko bansari ko buri bochafu ebina byo konyara anara ke setawni eto bitarachicha okay lakini asaba antu balia bamenyeta se chinyumba ntu abakwanerete tokabate bikiro monto arosi endo yaye wasako biko bochafu bwaye okiragera gitakegweta kiabuguri kyaira ekiragite kekera kwanyori kyatumirwo senko rwaseke ose kerigera ari gesarigete kyarosi ukyaraberi na ngurahita kiri kiabuguri yakore kwerende nabantu barato sumbwete sana nabantu bejichuba chichube chiga glasses barabumba betwa koreta challenges but naro sionkiaba montonato ko gocho sangereria chichuba oira okay so bono turochenga etawni itun konya go chenchier patinto kaneti services chingia tratranya lekragita okay aha asense mende timeti ingakimoko ba mwabwatrana ne serikali ye county ya Kisii asokoneke nga aboncheri abaiga mukora mbali ko unereliwa ekikae kigeito ekera to gwikaransa akonyora to gwikaransa na town admin to ikaransa na commander rwase county government oyura se sub county ejo to ikaransa no more revenue officer to ikaransa na sub county admin gwetenge kente ke yakunire kere sector nakara ya kunire kiro mo department ya yeri atenenirete to ikaranse tense to me akonyoro mo secretary oyokuru as a county government oyore town admin okorika chiminute to akwanira nchira kitotagete abakori biashara balindwe makitotagete abakori biashara bakore gojasemo asemuri okay aha timedi manje wele naro bagako bolenga asekero geke go bwaterede ne serikali ko bakana usina aboncheri bako bakana kiroge keiga tuli wakanwa na yatwana kuromo
chakano n'obosomba omaete egento ekuru kuborai tibwatu bwansu bwaye nyone ayi kwari ucha kundangiri go chakaiga onyota nyotiro murai inde ase semogete bono ntuli gwakanwa lakini togokora lakini ase bikao biri konyora to gwikara santiro konyora nsa chinde gavano barangi okore ngino ruobose na konyora kwanyora kene lakini mostly asobora yo botkero to ko bokora mbobwate benefits chae nani tubwate obubwaye lakini monono bo okora kogera tuli gwakanu lakini ole tayari gokora abantega lakini no erete gokora nega sikera kwa yakori nasa yango gutiga bono roche mnandega no le tindi gwakanu tindi buja mbiyore no erete gokora emberemo yao no nyanga tuli gwakanu lakini no tegetingana abanchere bali bagokora emberemo gari batwareri bagarigia kereke chimurira bara kuminga nkiye ko gero itomete tuli gwakano lakini no itomete asoko kore emirime yiga ntete byo omwanchu murigere lito ntubwate spirit yo mwikabo borai oborai okwenyora kwarangeri gucha gukora borai nande ekera bwatwara umwikori boborai igogo kora kuringana no mwikori muno gukubanga bono ise kurigereria nyore na sama tangale sabantu bagochora boborai mbali gwakora kino konyora berwete batete bakorega bakore ibintu byande borongi omaete gano umuntu akukurigereria akosomye tabi yao umanyanga umuntu yigenchire yo onye buye rwite segasi yeje kwerende turaisa kumubeka tumachore kirogite nande kende kirabeke ngao nga kiara cho korega asire ogano koro kintu tora so koro kia nguborai konyara tore gokora nande toro kia abantu bitu borai nkibwanto gokora ne kerere konyore ikirwa nyore chance yo kora abantu ere tofauti ne kiroge kiore na babantu bagutwara ubwege mama naye so intwe gasi to gokora twirwete yes okay akirikenda sama tukaya abo sio metaye kwa beire ase chintunda isato gwata tebya sense moyo borai atimetinga ama tukaya abo sio asense moyo borai bwago kwa bere gokora challenges tiri abo nchire bagwetera kwa bere gokuba unchire naye kwa bere kokuba kinya kwa bere kokuba semya ngakyo bonchire bwabo bwenete gokorekana kirikenda matuka abo sio ngayotete kuirubora yobo gochikerengo ki spone gatingo nyara ko kwana kerenga kiane mbate ko chose kogera oborai yo gosokibu abante kera barorire mbu yawo nande njere kyora chikora abantu nyorne keroge kiga bono mbwateke n'abantu baroche mbu yane kagara bagateba ngaburi keroge ngaburi nyone kera nande sense mo nande sense mo yabas nande chemani yabasa naro natebe na tebe dungaki omuntu yembwa bwate nereke sabasa baito bachikoba abantu barabaya so nistingo tebe ndoto yane bono ndoto yane kera bana nchi bara isane kingana bakorire gasi ngiye batena ngaki umwana uteto muche chikuru erenkerenge kiuchia se kende na pia ntashukuru so tingo swago chi expose bona ina nyasa na mane pemambiane kwande ranga unchelia mbaroro bakorigereti ko rusiko galchi chironchiro kwa bere ko gotarira mbaroro bakorigereti ando batebi obuyobo gutwara chimbwa chingiye buna barabwa ba unchelia nabo igokwanire committee irimo kubwaterana na barabo ende kwanikenga abo unchelia baiga babere bakonyara libagalia bene asogokora obunchele bwabo nche igango teba se chichiro cheito chons piase chiaveta tomeki torosi omoremba se chichiro cheito etermora rossi omoremba se chichiro cheito chiavon chari chons ko jumala akonyore gasi yakobe ngororo aida ebe ngororo as county government nande ebe ngororo as national government national government ngakeko abere ngororo mwasiri chimbu chiri chitari chingia
nande kunye muntu karoli o muibi ikamoko muhereri gucia national government ya mugambia embu ya chincha omete kero koirwe seke gambero okoirwa nsachinda seseli tali abantu bakwangete ikabako kochwonchore chimbo so nokobeko morembe no ulikero raro muntu yege embu ya teriengia nabo koirwa sense mamunelia kwaenda kwa chincha eliwe tabia yani kwa rali goseli na korteneli beni mboneta korekebisha mpo muntu mia so nari gotebia bakori biashara bose baito abo chari ko jumura na andi mpaka isiko ya gusi ase bali gereti gente kega tutware chimbu chingia nekero tware chimbu chingia okorra abante gasi nandi kirasi kero kwa yerigiri tigakobwa tobo ebitina bire byombiro nando abo moremo ogotinina o defendi abakori biashara bawo bono munanche kokwanaiga tali no weto yinde ase town ya suneka ase buguriti abantu abange nchigento nkeyongo boeta gwitani nyasaye nande nchemba manyete ngango tenena na tenene rainieri ekaneri iso kutoka usena basikali bawo jago disturb abakori biashara I stand firm na bakani gate konyarekana onye binte byarure from nowhere tutamanye dinga byarure fa ci county renga byeta byamya ojo wika muna bona suneka muna bona totebe ngake ya monero yegete abakori biashara masakarabo masakararure ntebye isabari entambe bakare nturu mbaka suneka umuntu uspend lichiwa chinyinge kwame yakonyoro umuntu rure rwandonzi uchire ne kali igatagete ngabona abwo atamasakarari nande bantu abende kubaguri guru kurali ase maybe ase police station nje nangote na nate bayaya onye bayikiriga kurwabo mena abantu basigari mpaka bero tigaba kore biashara bakora ibintu byabo igangote raro nakana ege kogera abu nombe kirenkore okay kero kuriyereria sensemeri twaredenga amagori ebintu nkonchereri arekera lituko timetinga asensemo yabo kyagarana na no monchereri ole nkyora biko gukwanira igoro yengane ebi magori era ntroche nkonchereri ale ntoma ete ngabono nyore ne bituma ko matuka mega konyembire 90 bono bya jiremia ntoma ete ebinte bigo dependent nga kimonto yagore tegente to ko ani onirigo linse onyora sara okobogo kyabantu oikori gagantu commenter que nada yo comenta mono comenta mono miso mogori foi con mogori monto talent regento kiaye o sensiri kimia moja na ndo gani mwe 100 o so gani mwe 90 nega ni yo mente nyore 20 guru egero mo kuri biashara agu bwansu bo kuri biashara ego sababu itongolina ibintu ntoroche magulina ngonya ko chenchiale na binde mbiro roko nyara bikuira nase tali bintu bigotira lyoka omete ndiro kwa ndokwa nyara litunda mune ndimu akanyara ndimu eye around eye echire kwa nda ya 20 kwa bikiru ya 20 echire lisakara lili yogopi ane ndiri wika kwa ndimu eye amoko yogora 20 shillings ebyasara biko genda bigotira nande byeka igo kiri togenda ne season muneko genda okay iso kutoka ne sono machere no kwenda ne season chinyeni achichi kwenda ne season no kwenda kwanyara nzikiri kwa tumbere tulera kwaje kwanyara weru bikiruchi chinge igo no tubasa kumi witaba koli biashara ase njera yo yamayo ko wandite benefit ose tope benefit era umie kwara twachara okay atimetigo sengo chere kwara segeta bonchereri gali bara sono na sebiombe baga chaka nivo kabo ambako tumika kanivo gonsi ba rosiriri tukelio ntaite ngotebyo moralia obo maena segusi yabeta chiro tiyo ebwate byombe binge ose sub county te ebwate byombe binge muna bonchari bonchari to bwate chi welfare nto bwate chimi go round nto bwate byombe to kobeka chibesa ogocha kwakobesa kwenda kuyelie stock ani margo bakwirani igo bono nda basoko tebanga isi kutoka mbaro batari ase chi welfare nabaki
Uisokora usena karamu na biashara itanya altoba kumosega asire liwe. Aba koli biashara aba. Okonyora kiro montabi ari me uniform. Oko ngaki mboga. Tomato. Kwa viazi. Nguo. Yani tubwate byombe. Kwase tubwate byombe binge mpaka yona abantu bali batari koli biashara baba koli gasi balimi. Asoko batara. Okay. Abie mono sana ndo chenga ebiro bito bya tonyorire kigimara kinire ndeli boli ryo moyo nga nkoko keroro burayi bwago se kintu ende kisa to kwabere gokoba. Oburayi ubu nche nimba gokerete. Sababu korango teba nimba gokerete. Abantu abamba bwate imani nanje. Nekera bwate imani nanje. Iganko numete abante kera bwate imani nanje nando kera konyoro manta ko teba nga oburayi bwanya kete no buya bole. Imeya ukwigubuya. Igoni ngokere to burayi ubuge kogera. Nabakore nabono ndajite ko teba na nyora senko genda. Ngati ko teba tigandi saini. Abantu bayimokaneti. Ngakyo go tutigari ari go tige kyo chobera mona intugega. So ngabate ya ko barende ga muri ko ngakana tigangende kana munyura siringi ko miguro egana linda abakoro burayi. Nkaranga abantu bayubuya. Igoni ndi proud no burayi ubwane ngokora. Okay. Mbiyamona sana nere buyo mwanchi mulirira kwagokera emirimo yago gokora gusobora ibwago igali andonsi asobekira mbiyamona sana mwanchi mulirira kwabere ko gusangana into yokotoga chagete omorobelyo bwense obonchiria wekira bona igato ikira moele no gasemerera kwa muna kwabere go kwimanya amange wetera omugeni weli tukolya nabakanda gutubwa testinse mwa chichi mitandao ensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News sensemo ya website na watanya gwetera www.ndizitv.net tirene Frida Kerubo noliene kemna chibi channel yogira gwekera sole asenchira ya benene resara momanyi twara oboligereria borubya. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mtu yoyote ambaye yuko mzima sasa anaweza pata kifafa. Sasa utakuta kwamba kuna kifafa inatokea kama mtu bado ni mdogo. Kuna kifafa inatokea mtu akiwa hii age ya puberty miaka 5, 6, 7. Na kuna kifafa inakuja mtu akishafika miaka 20. Na pia kuna ile kifafa inakuja kama mtu yuko adult, yani amekuwa mtu mzima. So age kunayo causes ambazo zinaweza fanya itokee katika hiyo muda wote. But tuseme kwamba mtu yoyote ambaye yuko mzima sahihi anaweza pata kifafa kwa sababu one of the commonest causes ni ukipata accident na upate head injury. Ukipata head injury yani ukiumia ubongo utakuta kwamba kutakuwa na scar ile alama. Na baada ya muda ile alama itaanza kutoa stima excess na ndio kifafa. So kila mtu anaweza kuwa kila mtu anaweza pata na usiseme kwamba wewe ni mzima huwezi pata ati umeshapita umri. Yes. Umati naro ringa nguja kokoro uri gosona nebo. We oso ke kurwa mbaka timba se kuyiwa simanga nari mwa na ande kururero. Gosona na nyamusi. Mate na nyagu gwaka buye lakini jenga kinda tinja akolengera ringa ni kore. Muchandiro to mwana na tindikora. Nawani chemama na asinye upi. Muna tokora nere ga yani ga kobo wo. Hello. Nani huyu? Madam. Sasa mimi ndo nimekupigia simu. Si kuna simu ulipokea? Mimi ndo nilikupigia, nilitaka at least kama uko na muda tunaweza ongea kidogo.
Mwancho murigereria bwegetaseni kiandizi TV omoroberi obwansu bwe sabato ase sabato echitariki sano na mocho mutinyo kana nigo torachiko batogo sanga na gusasima amo n'ababwatani bose pibe kanisa ya Itumbe Central ase nchirebo ikiranu tonyara ko batokomera na gari asekerengekera nigyo kwaneke ngatonyara ko batogo sasima twensi aso bwamo nabo kwanekya tunatonyara ko batoko buguri sadaka ito maalum ase ngencho jogosira obwagacho bogendrete ase kanisa ye abategarari ba NDC TV uyu n'umulisia Mbeche Bernard kurwase kanisa ya Itumbe Central Church kondo tutakuwa aligania senja ya bene ase sabate yiga ya tarehe 6 mutinyi yukane mwako yiga ali ase kanisa ya Itumbe Central astra twaro sasima kweli tukelio na NDC TV ya ito ya nchire na mwanyagitige onsi Kurumada Nyaboke kurwali Itumbe Central Church shirikio Itumbe Central Church na ande ninteneleta samagasha nkobaliga ni mwensi aseri tukolie sabato tarehe 6 mutinyukane turatwaro gusangirerio konene abangina abana mwensi mwariganiwe John Mareli kurwase kanisa ya Nyamotaro Main twaro mukwanyo ito umurandia Pastor George Morara we kanisa ya Kisi Central nero rabe ugutorandia igonda itekoira libageri kwaregania abagani bonsi pe bali balikiri n'abasani bayitumbe bonsi n'abasani bane muiche elindo tosi munene Kiliwa kimbiza washami kishindo ine kwabiri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusi Star Shop ibyo gutoka imiyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutsinsamu cha Kisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boko bakirisi ngwetras chinamba chabo Gusi Star Shop nedukoregene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri guridense agerera Why don't you answer? It's not like you're in the operating room. Oh yes, we're going to celebrate your life. God gave you a second chance. The transfer was legal and successful. Look, don't tell me that the theft of $1 million is successful, because the word successful and the word robbery cannot go together. Are you the owner of this business? Yes, nice to meet you. How can I help you? I'm looking for information on this man. By the way, ma'am, you do know who that girl is, right? What do you mean, Norma? Until things work well here at home, you forget about the beach and the trip to the islands. That's the final word. What do you mean she knew us? Yes, it turns out that when she was little, she worked at the farmhouse. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira barechi insurance kobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test.
Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Specs Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Barabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Specs Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwanchi kuligereria wita senge ya Ndizi TV na biro bine tengo kwaligania asomo rebeleo bwesabali yobonchireria astra butokomera nano mochire bwo yitkolero yorabaga gutumanya amange ibo yobonchireria abwaye kwaligania bene asomo rebeleo iga elinde to gusanga sobwa mu guchaka bona iga boika omwelio abakwenda kutubwete sensemo atiche mitandao sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abiga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bonya wetera www.ndizitv.net iritarane Frida Kerubo yangiriri bagirya bana kwaligania monchire buri tukolera tumanyene kyakorokwa aiganga itole na ndi mbonche kiburi abakora karibu sana Biamono Frida rieta nkoroku Kevin Babu onchangu seite suneka bonchali suneka kiendeka manyingo chimuri elia mbonchele kiburi abakora asense moye biashara biashara mostly tokora ni bia mache nestima lakini mostly tokora kali biashara bia mache ebikoro kwa seruga yege Kenya modelo plumbing akekinde kora tumanyingo Kevin ndi wachage kubonchele tubiga back ete bia karango inyora yarenge 2020 miaka tatangene nusu bona yaire angi kyagera tokachoro bonchele tubiga maite neli tokatanga kasi choko ligwe chiko chichaba chinkonguna sometimes anderende ogo chikoligere likwanyoranga kero obweligete obwate kasi yao na ebye komaida na kichinze chinkoboka echi nabo chimbuenere dengo boka minyoka ngole biasara byane bikego na ande minyoka ngole kende no bwa the freedom ye chinza paralile anderende karona ligereria sune kaito kanyoranga ndo abado bolege wake bwe bintu chiduka che bintu bya mache alinde kokora research yane nkaigo karanga this was the best option na ya ngenjerengia azinje muno mondo kokora egasi ya construction ya yoja kombera raisi kokora marketing biashara byane akepile kumetega seyega ya plumbing anega ni kumonda tu arobo manigete kerekenda ya sensem ya onga kwa usiti ubomani well enchene no mo engineering nkolete civil engineering so bono nimbwa to bumanyi kalitoka tena obumanyi nimbwa to bumanyi bole wide especially in terms of ensemo ya mache ensemo ya chinyumba ensemo ya chipara so nimbwa to bumanyi bisaina akiagarita in fact ngaseto gukora salib kagende en school kikwanya tama igeri korura kora ugachago ba certified nga ngokoro ligasiga ya planting so mete school ko Kenya Institute of Highways Roads and Building Technology I mean campus in Nairobi and then they certified by the Institute of Engineers of Kenya igonde bagada
I'm in the right field. Aha, kero roche wachagete kerengereri ke usekero watwalite kerengereri ke gochaki uboncheria. Akerkende no familia au ngakirite kerengereri. Korero mane. Before even ntararengereri egendeke. Mundo modangani orengereri egendeke. No murugione. And this is your kora mangana ya. Otago pemenjere. Karai karanza ngakoro butukibwana bokego. Karigereria kanyoro mane. Egendeke na bogisa inenge kore. Ngatala. Bagatanga onyato ko pema na kyote ko tanga ko pema to kasinyo. Tati angorek kampem. Kanyoranga. Yasa iwire jinjera. Tokonya ko suma na ngara na kito. Okay, kero kendera sense me ya na bwato ko manyigoro ya mangana ya plumbing. Na. Bwato ko manyibonde bwensi terms of plumbing. Kare no mwalimu is a trained teacher, high school teacher. And umanyibaro ta bwate. Tegere no bose. Obosemi aruete. Ko garama ete chinza chindendere limu garamo garanzete. Oya amonya ko share chi idea iga. Banyo tebe. Chendo jenge ngendo kara biki yabo lingendo gete. Take your time. Ando ka kara research ka kego. Banyoro mane ngende na wa kara. Na wa kore gas. Eke kwa gere tinki yota chorite ko be ko bonchilio boyo wa gas chinsemo chindo gateba ngati ko chorense miga yasonika. Mate bagatana. Ego kora chakera kwanza na no modera kero kora miguru nyomba. Kama wajigolimi. Kama wajiga kwa soka izo kama wajigolimi siko. Na ndende ma bantu mbamaete. Wetera chiga singo kora ibiresa tu. Karora ngati anda chakera. Musuke bisi yani kire yoge. Abanya bantu akinire. Togana na ne tauni ide yabazongo. Ose tauni ende nande. Ekero ko igole to bonchilio boiga to manyengo nga e customer ya yentangani na kikwa yenyorete. In fact ya renge gwetero musani. Yaro musani agalenga agenda bakasigete. Abo na umungwana gitwara asigeta ari ga kembero mayaga. Skema adas ni chiro kur mayana baba nyoro bakonye. Ya ina renjere mwana nyoro customer yana. Yani gwetera basani. Akirikende ngakingana na kikwa bete koira ubonchele babo gachako bwato gachaka konyara bona chi customer chinyingi. Atote bange metienyi yange sita sabaiga. Na ukaremereri metienyi yonse. Kerekene nkyo takwire to moyo tebenga bona ubonchele obuiga tigantigana na boro bungendere ne gasiane. Bateba tigore mereri. Umaite bagate bana chinza chinde tu yani tu beko ko semeri kwao mono ase egendeke mo. Egendeke mo garake beka kira ngonyore nga yene ngina anda sikete obegete na gero geko gore da matunda lakini rende baga na ki yore mereti ko semo ozoyo ganyele da yore tai gorosa ka nyorire atanga mwana no goire bisieri lakini rende all in all to kole mereria mambinkero na ne mambinkeyo ina renjera yo bogima yewa akekini biga sense me ya sonika na yuko koni biga ya planting chiado ane chinyinge kako risugo taraku mate airstrip all the way mpaka Iterio na bako na chiado yange 10 and all of these hardwares abange ngoni wali mtoriama ya mache so now a challenge nero lakini rende gwetera unogo ora nini ko direct ni customer chiao gwetera unogo ko market ya sarabia abanya direct customer yao ne yao no nyara ko ye onjora na de wanja ayo no tinimbo do mondo no ngora bia that is it. Aha, ekeroro chenga ensemo yoko yebinte biga bya nka yoko iko. Mostly ndire nko ikoro Kisi town nimbwate wholesale ya Nile town akoro kunga Fimat hardware. In
fact nabo banda batangani ande ndatebe kero nare gukora tukibugana na jete town numa ete kero de tugochage gento gukora research kuetera sabantu bali baberire field matuka mange kwarare nkogenda bakaria daraja moja osiasi ni before taraika kare yale nkoro ku ta 6 chiro mata sininiga kwenda bakeduka ya bali enko magoria monyare kon supply ndo bya match anda magorino ngaki akongama kwende yabo kocho yabo ya kwende ni price list ya magori kurigerere nare ngoncho kana dukende town iberesa to koranga abambale friendly inde ngo badebono kaituko gete ni ndade monda derebi ebinte nenje nchaka in fact up to now abo bale my biggest suppliers manyingo mwancho murigereria ekera obuya gorororo ekero koiboro bonchireria ko bwato bumanyi bintu biri okoni atigante abe ekero bwato bumanyi bwegento okoni yani tutebe customer yachire ndero maite customer gocha bali gocha no mubundi kwarore wono kwanyora egento nkere customer da kumanya ogwakero umubundo nyora alimte mtecho bono yagero ko bolinga egente koro jali gete ngikyalo gukora nanda sikyali kerete binga naiga ngyada igorikera binga naiga one kero bunga to bumanyi nabako te client kyona nakiya yeke no nyokeligete gasi yake gukora sigete nege kora sigete tro chwa makonyire tikana ndali ko na bag pakanka ajigori omubu kelekende nonyare chi customer nchirororo maybe bagatire chinyumba batete babikiro ibintu bibya machi batimbara nyoro mu bundi oli barabe bakwegene kera chire nabo kumweresera nga buchire for services ijo Tigante venga nimbwate construction company kudeal na construction ya building roads na maji generally so ekero gwachire aseduke ya beautiful plumbing store yani most lingo de ya customer channels clients chane bago maite ko kusinike sense ba kuligrate ko kolega sana nje parole ituko ndi yobara tuare na ande jitangutangu ko kolega sana nje once na begro ko bwana segete yani ejueze ndiri parole una bubu ya bogo chase duke yani igongo chiri kwaraba kwa yes nimba chibundi chiane chitingo to me feel na ranki ba kolide ko se ba kolide the right thing ema ida wanya wale kazo me goje ko liegento ande ngomo bundi ko mo bundi aenda sali ogo sali ma de magoza yonzi nayo ko begoro bono ego bid na ndo minyo ka ko ligere na ki truli okolide gento gelia bwanda ko kora linde asa magoza ale mware ke bisha that is it. Okay. Letora bwatira ka turasta somutimo komkego to kuira na nuchi kutumanyanga nga aba bundi abaigana kwa bere boko baigeria nga kwa bete boko basoya se kampuni yabo elinde kwa nekinga emiro babo kora nemi. Memo na sana manchi muri ebira sene kyandizi chindini gotente kusanga ememo robele bwisabali yo bonchiria asagende to kusanga no monchiria kebi kuba senseme yiga ya sunika yo ngende kutumanya amange igore yo koreri gwaye asensemo yo bonchiria ndo manchi muri elia letora sasa como que votos capanegera verán tras que pero siempre me toca. Ndizi TV obwansu bwomugusi. Yake hima mwanchi muri ya begeta sene kyandizi chiringo kwalira naende anse ntunda ya kabere achinga twenda kusanga emeyo murobulyo obwesabali iyo bwanchire nabakandi kutubate sense mwachiche mitandao asense ya Facebook wetera ndizi TV News Digital nabiga sense media YouTube wetera ndizi TV News
sensemo ya website na mwatina butra www.ndizitv.net kunyambara sasa mutumukumukirwa n'abantu boya umuncheri ngana ababundi agwatase kampuni ya enero betega kuba amaigerio atumanyi ngo Kevin ababundi bali obwate akwa betoko ba amaigerio gusasa n'abanyata amaigerio kaba access yokanyora ngamba bwato bumanyi abange bakanyoranga bakwegera gwetera bali bamanyete so mbali na igiri ndenje ngate abanga na igiri 1 or 2 bamanyire gasi nande mbaro kanyora banyorero gosemia kurwase iki bituo hawao iki school na nini GIT na some polytechnics chira around igaiga chira lokwa igo bono ngonyora ngo mix ko babeka ina group konyora ngo oyenge ndongera somedo yatara karaki atamanyiti akinde kibale field yali kunya ko baegeria bagosoma bakore gas ya ekobega sire rais made garogo te yumondo nga ngento gete okeroje ando wa madenga bugata ke sambega como bere gasira na bankoranga gente ngere ko lakini umadenga garagena na ande kerasi umaji koira na boku moito moyo bono biora matena naki eke ko ganda gasira ne bono madenga ira ne garasi nyora masakarao kago ike garasi ya madenga ene PPR pipe ene ya 3/4 ene PPR pipe ya 1 inch parole ose ene mera adapter ya gendo gete nga yego kora ege tfarwe go siba gendo bune parole yani como bere rais okay akero ko dia sensema yabo ngakio ko retain chi customer chao nenkere trick yake lakini ndende tigante bena naki customer service yali ko muentangani maite ndiro ko nyoranga na bako gende duka gete ate igwe gende kere gose 200 lakini ngo ja sole muru mugale na 180 kwa muru serie pound mundu yuma ndako genda ali ave yanga ndalia na ruze tiu arade asana roga na wade uli gonna lielio that is it lakini nje customer nige ajira ngo muru zende discount baada yanga pretty customers discount bas banyara goja weka yani tai gonya go think otherwise goja tu akirkede challenge skichiro gwetera so bonchori wao tato de competition ya very goro ande gara competition ya very goro ige minute na abantu bayikoire byasale bya barabange ande kwanyora abane mbali bagusalia magoli karo wana karo yikeira abu go video gena extra mile mna linateba tigotegemea gendoke yo tiketeke korania ande genengere korania segete kwanya ko meet the customer demands akiro uponera sense moya magoli njoro konyaranga amonchilia berika gokoreka amendi bona okina kwebango kwanyaranga kwabere go affect amagoli abuna liona litekoletera taliororo kolendera kende chi customer chiabo nkiwo deal na chirocho ekera magoli aberika wonchilia maete karama guria ya bera gonjoria ego togo chitwa kanyoranga tale ebie kakinira gakinira kinondigo sekero umuntu ole biasara igo umambuta gatira yani ke break gara ya begwa tali ya bega nuje biega twezi twabeke ya tubato kole biasara lakini rende bagatebana anye kigendo kya mentere eresere customer yao yana naki aya reason yende kya mentere ne na no manyite tali na nja ko mentera aya tatole merani age bako tozukani anya orege kanenya nyore tingo ita tongita ego moto ko igwana ne chika yes yo fast ukora mweresera because na bago jako boli ngende kenge chibaserenga moto igo centuro 100 tare ngende kana gordo oseneli just a month ago atalinjo mu lakini nda ngo goruseli aka transport aito ibono kwa mubwatra okay customer response eyengincho sana asomo nchilio ndebwensi atimetia sense moyabo ngakyo ira chi response ye customer either positive or negative no manye teso kata banga you only take otata bengo songa ne chi positive nini comments ko ira ko se customer choka aboko ngaina sometimes get the negative side
de kwa maya komana na ki no asoko me asoko jikwatereri na segete na lyo kunyara kwa adjust then kwa nyako meet the customer demands because a customer is always right ko ndio ra tena na ki okukwanire bobe na kwana bobe ndo dale ko dale na be sabano ko ebere yeah atimeti gose ngochero kwa supply ibintu cyase cyensemo tombaroro baraikara senkagali bagwa keresi bagotemba taitobairere bintu bitekimete sengochero kwa bairera no ebintu biro bigumo customer ya na keresi mi ande rinda de bike site al deliver ngo bingo bike site bikore gas okay anko nyarole nga e customer na bera achena totera bukarenga na bagotumwa no mubundi achawoye bintu aro kwa resira kwa manyire ne bintu ne byatagete akulinda ikegari anyore nga tarigiro byatakeire kero kende kero kwa nyari situation ne yo ngakyo chikwa hano ayo ngo chire yabe ngo ngwake lakini rende ngo mateinga onye bya ba slightly at about ya ke na biru watagete direte ngo chenje awe it's a mutual agreement lakini asatara damage asatara damage anything that kilikia chire site ani ngera tumeka ani ngedegere go chenjiwa ngagere sune kanje byo kangakore byo duka jinde to koira ni because this really got one soul cannot be returned mara renda ngoja role tatebe maybe kero kokora yoda yage bintu kurugali ese bako supplier nabura nyarenga gatira tiga kende ya kokaniro sene pipe chabere chigwateka asense mo yabone supplier ya garo chokora most rio konyoranga karabago bakore to musigo ngoja bana receipt so ase chiri chaba damaged na gotoku 8 atogo chi change instantly yabo kusinga nyara bani bagwa samata extra kose kwanyoranga ebabogoli specifically as chikasa machiri chabe kao order so kwanyoranga kene ngiora nyale go change that time lakini nende kokwa resile crime ko keba ko akesi mi office na babare to musigo bate the next time bakole to musigo ba replace banko nyarenya ase inga kichinyinge chi customer ngo simukire kwegena chi supplier cyabo gose ayibuno munchire yana bera ko bera ko gutwara kwegena ni supplier gutumete ayenga kikwa build trust area yabo na soko rusya gali ya saving shegera ngabantu bande babiri bakwemurungani ngana bara kole ode bintu gete balete rubire fake gose bateguri steli gose banga balete chi pipe 20 onyarenga anteni chire ayenga kikwa bete ko gutwara kwegena no ko ni supplier yabo ko omaete ebago tena enyoni ngororero muteko so the first day na cheto na nenjera yoka ba ngareganetie naona tena na abandamba maide ndo bakora ande karona kora background research yana kego anyana ndaba very field for quite a number of years ngachaka gutwara kwegeno the first thing na golden ndanga ndi ode ndanga na megeti na baete just a trial ndore gose ngo ikera ni bari in fact na ubanga kirete bangonde yetura segete na segete ngayiduka ya bere wateo nganya bono ngijembo ikurwa highway mbalete goja seduka yana that is kurwe iko yani ndwanye kudwara issues na supplier ali tukelemo okay ayuna omonjere yakebinye maroro kyali obwate isibwo chama tukabose kubatkana no bonjere bugwa maete karo kolege nzo ko tuare chi mepange bere tatu ko bege mekakati bere na ki bono agende gengo kora gongo kora ko kanga kigete enche suke oje ko bango te dante venga atukoma kega gorbono abaganya nanenje na twalire dukani na ali town asenda barangeli yani mugo ikaranza to kuana wano no one bwa to biziane na biyega to go ikaranza go tena na ndene yani rende to nyare ko okonya abasaye bali batarakora bataranyoro bosemio akekende
tumo wancho mulele aga nite kumanyanga ngakyokole ngamyo boncheri bwiga bwo bwiga sense moyeduka ne kampuni ya sense meri yechibondi igeko baraisi igeko garoko nyora chibundi chiga mostly goko bae gasi ande nere ngo charo ira nyoko boko ara adanga atanda asegeta no ra kole rumya bon that is the relationship with the chibundi goko mwaka gasi gako nere go gera nyoko bo gara ta go ira customer ande te go gera nyomba most of the time sabako batebanga chifundi chiaga at least ngora koleka bale client aha dita kyogotumika soboncheri bwiga bwawe ngotumia tari koronga Purify Plumbing and Electrical Supply nali tangotumia ili tari nene sikyo chore ili tiri umaite sa ndiro go ikaranza kwaligereria chi documentary okay fono ili tiri Purify tali entona na karanza teme binkalengere sana adendro go karanza kwaligereria ibintu abantu abanene bakora ande kwanyoranga bago chaka ake after short period of time was 2 to 3 years 4 years 5 kwanyoranga yabere brand yanene inka ande na kobeti yita kuruase a very big and prominent enterprise in the US and then bwado musani ororo enchenga ngumubolirende kumubole bosemya ga gonde ya no eliete eli madali ya dali zindi eliete nene kelkende ngana yabo yomoyo busa chiko cheso mancho mugende tigante bena kendo gyonzi okokoro ko bekumuki asa yori ole goro etena ro korugere na na ro gore misieri na onolende ngokorera gatebanga mwenzi bali mole suneka town kisi ko town chinde buna uchimata yabe na uchi tabaka yani dante yabonjali si yabeta muntu tayora abakonye utadiga aje semo ya construction semo ya maji semo ya chipara byashigima mwanche mulilia abunako bwikira omoyo obumurobere bwiri tukolero astwabere tubusanga no mwanche ya Kevin olyobereka gotosemya egoro yobonchire bwaye ono mwanche mulilia gwikya weekend na turabutokomerana ase tromere no mwanche lende yoraga gotomanya amange egoro yobonchire bwana okanda gutobata sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na wasanya wetera www.ndizitv.net Frida Kerubo twara omuyelia koro